What does this one smell like? It smells like clean. You're smelling Phoenix. Phoenix from Kintsugi. Or you have a mandarin pineapple. Oh yeah, smoke, tobacco, leather a little bit. It's like really light. You just wrote on yourself. What do you have on wrist right now? Poems 1 through 12. You don't like it? This one smells good. Oh yeah, I've been wanting to come here as well. But it's nice and quiet. 메가네 못떴대 Kohi. It's a little less. 티셔츠 を脱いで笑顔になって裸で走り出せば廊下で転ぶアイスを握るひたすらばっかいい顔でビールを浴びて抱きついてくるやめろよしょうもないけど愛してるAlso, cream coconut mousse, caramel top as well. And then for you, the corn mousse, corn cream, and some white chocolate. Happy birthday! I'm gonna happy birthday song Okay. Yeah, let's go. 메가네壊して浮かれ騒いで朝になって急に投げやりになったら一人でこもる真っ暗な部屋漫画だけ読んでヒントはゼロノックしたとこで誰にも答えないのなんなんだよしょうもないけ Okay, I ど don't know. Okay. I am on Lexapro and on Lexapro. 友達 I feel like when you talk about like shameful experiences, it's really like relatable.
君の夏毛を黄金に染めて笑うその横顔に世界が静まる触れもしない想いが空気を揺らし何気ない仕草に心がほどけた誰もいない路地裏二人の時間だけ鼓膜に響く君の息遣い君がいたずらに笑った顔が好き君との何気ない時間が好き君の肌のぬくもりが好き君とのキスが好きひらひらひとひらの君ひらひらひとひらの君ひらひらひとひらの君ひらひらひとひらの君濡れた音に映る揃った影が永遠にも思えるささやかな奇跡君といれば雨の日すら退屈しない煙る午後さえ香るWhat? If she did get it, that is where she go.
Champs-Élysées. Tu m'as dit j'ai rendez-vous dans un sous-sol avec des fous qui vivent la guitare à la main du soir au matin. Alors je t'ai accompagné, on a chanté, on a dansé et l'on n'a même pas pensé à s'embrasser. Aux Champs-Élysées, aux Champs-Élysées, au soleil, sous la pluie, à midi ou à minuit, il y a tout ce que vous voulez aux Champs-Élysées. What you wearing? I don't know. Let's check it out. Check the tag. I get a yeast. Lucky me. It's my favorite. Ouais, chanson va. Dès que j'ai l'oseille, t'inquiète même pas, on s'en va. Vas-y, nique ta merde là. Y'a plus rien qui me plaît sans toi. Je me sens creux, je me sens vide quand je parle de ça. Ça fait bientôt 10 ans que je m'amuse quand 10 ans. Donc, Kenta Daran, je veux pas tes conseils, j'en veux